Hello everybody, how are you today? Today إن شاء الله we're going to start with the grammar lesson. اليوم إن شاء الله عنا قاعدة، قاعدتنا لليوم reflexive pronouns، الضمائر الانعكاسية، from our pupils book page 97 and workbook page 84، صفحة 97 من the pupils book and ال workbook 84 84. Let's start our lesson. أول شي يا سادس بتمنى منكم تكتبوا معاي المعلومات المهمة اللي أنا رح أحكي لكم إياها. قبل ما نبدأ بالكتاب رح ناخد شرح بسيط شوي عن ال reflexive pronouns اللي هي الضمائر الانعكاسية. نكتب هاي المعلومات على دفترنا. Reflexive pronouns are words like myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, and themselves. They refer back to the person or thing. هاي عبارة عن ضمائر زي ما حكيت لكم إياها هلأ، myself, ourself وإلى آخره. هاي الضمائر refer back to a person or thing، تعود على شخص أو شيء. We often use reflexive pronouns، أحيانا نستخدم الضمائر الانعكاسية، when the subject and the object of the verb of a verb are the same، لما يكون عندنا الفاعل والمفعول به نفس الشيء أو نفس الشخص. Okay، نشوف ال examples اللي معانا. I cut myself when I was making dinner last night. هلا مين ال subject عندي؟ I. ومين ال object عندي؟ myself. So يعني انا، يعني لما يكون عندي الفاعل والمفعول به نفس الشخص أو نفس الشيء بنستخدم الضمائر الانعكاسية. I cut myself، إذا ال I لما بدنا نعملها reflexive pronoun بتكون myself. Sentence number 2. I hope you enjoy yourselves at the party tonight. I hope you، ال you لما بدها تاخد ضمير انعكاسي أو reflexive pronoun بتكون yourselves، لأنه هون ال you عندنا بتعود على الجمع يا سادس. لما تكون ال you تستخدم كأداء كضمير للجمع بنستخدم معها yourselves كضمير انعكاسي أو reflexive pronoun. Sentence number 3. My phone isn't working. Probably it turns itself off for no reason. ال it يا سادس لما تكون هي subject وال object منها بدنا إياه ضمير انعكاسي أو reflexive pronoun بتكون itself. The last sentence. We need to believe in ourselves more. We ourselves. By other words، هلا عندنا كمان هذا شرح ومكتوب عليه بعض التعريفات بالعربي عشان اللي تترسخ يعني المعلومة عندكم منيح يا سادس. هلا reflexive pronouns الضمائر الانعكاسية: myself نفسي، yourself نفسك، himself نفسه، herself نفسها، itself نفسه أو نفسها ولكن لغير العاقل، يعني زي استخدام it، ourselves أنفسنا، yourselves أنفسكم. لاحظتوا الفرق بين yourself و yourselves؟ yourself نفسك، yourselves أنفسكم، themselves أنفسهم للعاقل ولغير العاقل. Sentence number 1. I'm looking at myself in the mirror. I'm لما يكون عندي بداية الجملة أو ال subject عندي I بكون ال reflexive pronoun myself. Sentence number 2. We are looking at ourselves in the mirror. We ال reflexive pronoun منها ourselves, ourselves. Sentence number 3. Baby birds can't look after themselves. Baby birds, baby birds. So ال reflexive pronoun إلها themselves. Here we have، في عنا هون يا سادس جدول، في عنا singular pronoun and plural pronouns عشان تكونوا تقدروا تميزوا بينهم. ضمائر المفرد ال I ال reflexive pronoun منها myself، ال you yourself، وال he himself، ال she herself، وال it itself. هلا ال plural pronoun ال we ourselves، you yourselves، وال they themselves. Now open your pupils book page 97. نفتح كتابنا على صفحة 97. زي ما انتم شايفين امامكم our lesson title is grammar، عنوان درسنا grammar. What's the matter? Asked the doctor. I've cut myself on a piece of glass, said the patient. بحكي له I've cut myself، أنا جرحت نفسي، on a piece of glass، بقطعة زجاج. So لما يكون عندي subject I، ال reflexive pronoun المناسب له myself. The second sentence: You've hurt yourself badly. You've hurt yourself. You، ال reflexive pronoun إلها yourself. Question number 3. Look and correct the mistakes. Each sentence have one mistake. كل sentence، كل جملة من هدول الجمل فيها one mistake. According to the picture, we have to correct these mistakes. بناء على الصورة الموجودة معنا لازم نصحح هذا الخطأ. Look at picture sentence number 1. The old lady looked at herself in the mirror. Look at the picture. هلا هاي old lady? No, she isn't old lady. The girl looked at herself in the mirror. ب sentence number 2: The scissors are sharp. Be careful. Don't cut yourself. الصورة عندي مش scissors، الصورة عندي knife، سكين وليست مقص. The knife is sharp. Be careful. Don't cut yourself. Sentence number 3: Enjoy yourselves at the sport club, girls, said mom. أكيد الصورة عندي مش girls، هي enjoy yourselves at the sports club, boys, said mom. بس sentence number 4: The dog sat in the sun and washed itself. بناء على الصورة عندي the cat sat in the sun and washed itself. Sentence number 5: We enjoyed ourselves on the swings, said Molly. According to the picture ما عنا swings مراجيح، عنا slides. We enjoyed ourselves on the slides, said Mom. Sentence number 6: I bought myself a lollipop, said Freddie. According to the picture عنا I bought myself an ice cream, said Freddie. Number 7: They passed their exam. They were angry with themselves. إنه كانوا غضبانين بعد الخروج من الامتحان. No, they passed the exam. They were pleased with themselves. The last sentence: The boy sat down and hurt himself. The boy fell down and hurt himself. Look at, talk about these questions. This question we don't have to write the answers, but if you want to send me your own answers, يعني that's good. إذا بتحبوا تبعتوا لي إجاباتكم كمان إشي منيح. Have you ever hurt yourself? What happened? هل عمرك جرحت نفسك وشو صار؟ Okay. Question 2. Have you bought yourself anything recently? What was it and how much did it cost? Have you bought yourself anything recently? هل اشتريت شيء جديد بالفترة الأخيرة؟ ممكن تحكي I have bought a new toy or a new toy car or a new telephone. How much did it cost? كم كلف؟ كم كان سعره؟ What do you see when you look in the mirror? What do you see when you look in the mirror? لما تطلع بالمراية شو بتشوف؟ نفسك. I see myself. When did you and your friends last enjoy yourselves? بدك تحكي لي هون متى آخر مرة أو متى أنت وصديقك متعتم أنفسكم. ممكن تحكي me and my friend، I and my friend go to the went to the مثلا went to the cinema and enjoyed ourselves. Okay, the last question: have you ever been angry with yourself and why? هل عمرك كنت غضبان من نفسك ولماذا؟ Now open your workbook page 84. Here we have questions about reflexive pronouns. أسئلة عن ضمائر الانعكاسية. As I told you، الضمائر الانعكاسية تعود أو هي تستخدم إذا كان عند ال subject وال object هو نفسه، الفاعل والمفعول به في الجملة واحد. myself نفسي، yourself نفسك، himself نفسه، herself نفسها، and itself نفسه أو نفسها ولكن لغير العاقل. ب sentence number 1، I hope you enjoy yourself at the party. yourself، حطيت لكم underline على الضمير اللي بدنا نستخدم بداله ضمير انعكاسي عشان ما نتخربط. عندي ال you ال reflexive pronoun منها yourself. ب number 2 عندي the monkey is looking at itself in the mirror. أكيد the monkey حتاخد عندي itself لأنه ال monkey غير عاقل، so the monkey ال reflexive pronoun منها itself. Number 3، I fell over the icy road and hurt myself. أكيد لما يكون عندي I هو الضمير، ال reflexive pronoun بكون منه myself. Number 4، the boy bought himself an electric guitar. The boy himself. و number 5، Aunt Jane cut herself on a piece of glass. عنا Aunt Jane تكون ال reflexive pronoun منها herself. ب number 2 عنا complete the sentences with the words in the box. ourselves، طبعا إذا بتلاحظوا يا سادس بال question number 1 كان عنا reflexive pronouns about singular، كلها بتتحدث عن المفرد، وب question number 2 reflexive pronouns about plural pronouns بتحكي عن الضمائر الجمع. So ourselves أنفسنا، yourselves أنفسكم، themselves أنفسهم للعاقل ولغير العاقل. ب sentence number 1، You've done very well, said the teacher. Give yourselves a clap. صفقوا لأنفسكم. Yourselves. So you في حال إذا كانت بتعود على ضمير جمع أو تدل على ال plural نستخدم معها yourselves. لا، زي ما بتلاحظوا يا سادس، طبعا ال you ضمير مفرد وضمير جمع بنفس الوقت، قد يكون معناها أنت وقد يكون معناها أنتم. إذا كنا بنتحدث عن singular، يعني إذا كان معناها أنت، نستخدم معها reflexive pronoun yourself، وإذا كانت تتحدث عن جمع نستخدم معها reflexive pronoun yourselves. Sentence number 2، we passed our exams, we were pleased with ourselves. إذا ال we ourselves. Number 3، the children opened their eyes and found themselves in a dark forest. The children طبعا هي جمع، نستخدم معها themselves. Write a sentence about each picture. Use the verbs in brackets. رح نستخدم الأفعال الموجودة بين الأقواس عشان نكتب جملة according to the picture، بناء على الصورة. Okay, look at picture number 1. What can you see here? We can see cat. This cat is washing itself. هاي القطة بتغسل نفسها. This cat is washing itself. Okay, the girl is looking at her the girl is looking at herself in the mirror. The girl is looking at herself in the mirror. Okay, sentence number 3. The children are enjoying the children are enjoying themselves on the swings. يمتعون أنفسهم على المراجيح. Number 4. The man has hurt himself with the hammer. جرح نفسه بالمطرقة أو أذى نفسه بالمطرقة. The man has hurt himself. So the man هي مفرد، الضمير الانعكاسي منه أو reflexive pronoun المناسب له himself. The last question عنا اليوم، answer the questions. هذا السؤال عنا homework، بدي إجاباتكم يا سادس. When were you last angry with yourself؟ متى آخر مرة كنت غضبان من نفسك؟ When did you and your friends last enjoy yourselves؟ متى أنت وأصدقائك متعتم أنفسكم؟ I want your own answers. طبعا يا سادس مطلوب منكم الشرح اللي بداية الدرس اللي أخذناه ببداية الدرس نكتبه ونلخصه على دفترنا، ونحفظ ال reflexive pronouns بناء على ضمائر ال singular وال plural ونلخصها على دفترنا ونعرف نستخدمها ونبعث الواجب. ويعطيكم ألف عافية. هيك كانت حصتنا لليوم، ويعطيكم العافية.